Pero tenemos a Lucas, que también está, está por allí, Lucas. Así es, compañeros, estamos aquí frente al Palacio Legislativo. Estamos con dos personas que tienen una historia muy interesante para contarnos. Ellos dos vinieron de Ucrania a nuestro país hace un tiempo ya y tienen algo para contarnos en relación al mensaje de José Mujica. Pero primero que nada, ¿cuáles son sus nombres? Uh, me llamo Guru Baba Oleg. Y... Guru Ma Alea. Bueno, ustedes tienen una historia muy particular con José Mujica, con una obra que ustedes realizan. ¿Cómo es esa obra? Eh, nosotros eh, traemos en Uruguay um, una icono uh, a donde se representan las manos de, del Dios que dar sus bendiciones para Virgen María con su niño. Y la icona se llama Preservar la Nación. Y nosotros sabemos uh, que... El PP Mujica a trabajar mucho para preservar su nación, para crear uh, el, um, bueno, uh, buena suerte para su nación. Tenemos algunas cuestiones idiomáticas, pero eh, to todo muy claro. Um, si, las, ma eh, las manos de José Mujica eh, se usan como pro prototipo de las manos de Dios que dar sus bendiciones para virgen maría ese es un gran icono que nosotros trajemos de polonia uh, ese uh, peso es 30 kilos este es uh, um, dimensiones este es uh, un metro medio para un metro este es un grande grande icona y nosotros traemos él acá después nosotros queremos uh, crear una exposición para mostrarse para la gente muchísimas gracias por su tiempo sí. Nosotros somos eh, pacificadores eh, nosotros trabajamos mucho con la gente en todo el mundo eh, especialmente eh, porque yo llamo que somos eh, llegamos de ucrania nosotros trabajamos mucho con la gente en ucrania por el eh, de guerra eh, nosotros sabemos que es eso y, y por eso historia de creado de icono se comienza en ucrania Después se va al Polonia, después se va al Uruguay. Muchísimas gracias. Ahí pasaba entonces esta historia, compañeros. Seguimos allí. Gracias, Luqui. Increíble. Luqui, vamos a volver en breve contigo porque ahora sí ya vemos ingresar a Luis Ignacio La Silva, acompañado por su esposa Yanja, y a cada lado llamando Orsi al otro, Carolina Cose, presidente, vicepresidenta de la República. Camino a saludar, por supuesto, a Lucía Topolansky un momento muy emotivo no hay, sí. hay, hay poco que, que agregar así vemos el abrazo de lula y lucía